Mthande saphila, bhiyoza naye saphefumla, mbambe ngesandla ingathi akasayi kuhamba. Naku ndizibhaqa ndiphinda ndibhala ngobumnyama. Naku ndizibhaqa ndibhadula kula mathafa. Ikwandim ndozibhaqa sele phinde tyadula, sixakwa zezi zigulo, sicenga impilo, sikwaxeka ukufa. Tshini, kumnyama bekhaya. Ndiqale ngelithi nxe akohlanga kungehlule kwelityeli ndize kunihlangula, ze kunichubela umhla wangoku. Unyaka nonyaka siquka namabhinqa siyangcoba. Ingaba siqalekiswe nto siphela siqhamana ngesiqala? Kwenzekani kulo mzi kabawo singabahlobo nesiqala rhoqo siyakhala? Hayi suku ndibuza imana, ndifuna ukubhala ngqolela kuthonyama kubuhlungu kutshetyelwa ngunozala. Lo mntu bendihleka naye ngephezolo namhlanje ugcwele amaso eqotha umhlaba ngesifuba. Owu, kufa ulutshaba, sishiya singamaxhoba sisingxwelerha. Ndiyarhwexa, ndiyayiqonda kudala nintyumpantyumpeka. Thobani imimoya selidudumele edlula ukufa kusayi kungqineka. Esi sisiqalo nesiphelo sempilo. Mandiqale ngelithi ngxe sekunjalo. Khasani nisiya nto zoba bekumele likhale ixilongo. Ngaqale nisekele phambili mayinganimiseli impilo le meko. Yamkelani imeko, sehlile isiganeko, seza kuxola nezo ntliziyo zophukileyo. Ngubani obethe akasayi kubuya? Ngubani obethe kuzoba lula? Kaloku ngokola mathongo apha kukhona imfudumalo noxolo. Uzalwe ngokutsha usindile kwezomhlaba engcindezelo nominxano. Iinjongo zokuhamba kwakho ibingokunophula imiphefumlo kodwa ekukwandisa kwala mathongo. Apha ekuniphembela iindlela ezimhlophe sele sisifanele niphathe ngenkathalo nohoyo. Thobani imimoya zosanulaka saza kuxola loo manxeba kuyani belibhongo. Ubengeke achulumancento wale meko inenza indlavini nibe ngamageza. Hayi anidingi bhofolo. Sula ezo nyembezi mntakamama, rhoxisa isikhalo. Nanku umbongo, yiba nenzolo senditshilo. Itshoba selilele umbethe. Sonke besinomnqweno kutyela kwantliziyo ndise apho esinayo esiphila nayo naphakade. Kodwa vuka kuyontsomi le. Nanku umbongo, yiba nombono, thabatha isigqibo. Uyayamkela ukuba unozala akasekho uza kumhlonipha selilinyange okanye uza kuzingcuthekisa unethemba lokuza kuye ngokwenyama ukuza kanxele. Phila ngonaphakade mzala ube linyange phakathi kwamanyange usiphembele indlela.